Хула ҫӗкленет, сарӑлать. Ҫав вӑхӑтрах йывӑҫ ӳсекен лаптӑксем сахалланаҫҫӗ. Хулари вӑрмансемпе парксене упраса хӑварма Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ятарлӑ сыхлав лаптӑкӗсем, симӗс щитсем тума сӗнет. Вӑл мӗне пӗлтернине Анастасия Аланкина тӗпчерӗ. Хулари кашни симӗс лаптӑка тӗрлӗ тӗллевпе усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти Гузовский паркӗпе Берендей вӑрманне илер. Пӗрремӗшӗнче канса уҫӑлса ҫӳреме ҫеҫ юрать пулсан, иккӗмӗшӗнче йывӑҫсене касса ҫуртсем ҫӗклеме те ирӗк пур. Эппин, ҫакнашкал вырӑнсенче часах вӑрман пӗтес хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавна май халӑх фрончӗн хастарӗсем вӑрмансемпе парксенче симӗс щитсем тӑвасшӑн. Кун пек майпа халӑха пысӑк стройкӑсенчен сыхласа хӑварасшӑн. Зеленый щита кӗнӗ территорисенче строить тума юрамасть, вӗсене переводить тума юрамасть урӑхла значенисене. Вӗренӳ учрежденисем тума юрать, образовани учрежденисем те пур, сывлӑха сыхлас учрежденисем тума юрать, парксем тума юрать, кану вырӑнӗсем тума юрать. Паянхи кунтан пирӗн горячая линия ӗҫлет халӑх фрончӗн сайчӗ ҫинче. Унта кашни ҫын звонить туса пӗлтерме пултарать, хӑш территорисене ҫак зеленый щита кӗртмеллине. Пӗтӗмӗшле илсен Берендей вӑрманӗ 800 пин ытла тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Хӗлӗн-ҫӑвӗн спортпа туслӑ ҫынсем, спортсменсем васкаҫҫӗ ҫакӑнта. Анчах тепӗр 15-20 ҫултан кунта пысӑк микрорайон ӳссе ларма пултарать. Лакрей вӑрманӗнче те ҫак хӑрушлӑх пур. Вӑрмана симӗс лаптӑксен йышне кӗртсе килӗшӳ тусан вара ӑна кун пек синкерлӗ шӑпаран саккун сыхлать. Ку вӑрмана под застройки куҫарнӑ тӑк питӗ япӑх япала вӑл. Сывлӑха ӳстерме пӗтӗм халӑх ҫак вӑрманта пуҫтарӑнать. Нумай пулмасть вӑрмана пӗртик, мӗнле калас, сухостойсенчен тасаткаларӗҫ. Анчах та пире даже чупмалли ҫак тропинкӑсене еще лайӑхрах тасатсан питӗ аван пулмалла. Симӗс лаптӑксен шутне хула ҫывӑхӗнчи вӑрмансемпе уй-хирсем, кӳлӗсем те кӗме пултараҫҫӗ. Унта вара йывӑҫсене касма та, экологие сиен кӳме пултаракан объектсем те тума юрамасть. Хӳтӗлекен симӗс лаптӑксен калӑпӑшне тата унта хӑш вырӑнсене кӗртессине ҫитес вӑхӑтра общество палати йӗркелекен халӑх итлевӗнче сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян.